Manipur da khundariba tongan ba miyoi furup singna yamna pamna chanariba amadi puwari ka sagonariba chinjak ama oiriba hentak amadi atay yelhongai dagi chanarakba chinjak singsibu yokhatnaba amadi nanghounana malemda masak taknabagi pandamda numit 13 ni chupna chathagadaba anirak suba kanglei inat indigenous food kanglei hentak festival anauba mangal amadi dakumbi multi industrial cooperative society limited na kusam nana sinduna kumbi Kangjay Bungdangarang houdokkhare Thauramduda Oinam Assembly Constituency ki Hanagi candidate Ngangum Sivakumar Hanagi Kumbi Nagar Panchayat ki ex chairperson Dr. B.R. Ambedkar National Awardee Wahengbam Yaima Food Safety Officer Bisnupur PBM Nongaleina Athoiba Metum cleansing oina saruk yaki Hentak Festival aduda anauba mangal kumbi amadi the Kumbi Multi Industrial Cooperative Society Limited na puthokpa ariba matamdagi nat ki oina chanaraklaba chinjak sing makhal kaya gi hentak loinana handloom amadi handicraft ki potlam sing stall kaya amasu hangtoktuna miyamdo uhanki Festival asibu sinbada achauba thaudang kloriba loinana anauba mangal kumbi amadi the Kumbi Multi Industrial Cooperative Society Limited ki provider Thamdon Danavir na Fongdokibada, Hentaki Matakta Lafu Singzu, Taroi Arekpi Jangang na Chingba Yel Hongaidagi, Chaduna Laklaba Chinja Kayasu Utuna Miamda Kanghan Gadori. Toydok Pasaktam Amana Festival Asida Kanglay Jasingna, Mamang Takta Ukidriba Maitay Singi, Oina Maicho Sing, Lai Singi Mitam Humpugi Museum Amasu Yauhanduna, Aikoigi Culture, Aikoigi Ipai Pusingi Haurak from the Jingba Takpa Museum Amasu Yauri. Festival asida punna stall humbudrana sarukyari maram aduna asigumba kanglay inaki oiba chinjakpu yokhatna ba hotnariba asida kanglay chapumna makna lakpiduna sarukyabi haiki ta ugidriba akoi kanglay gi ipa ipu singi adula museum ase akoi mapungkhana yokhatpada amade festival asida akoi uhan gadoriba akoi tungi mirol na kaur haba akoi gi hayi sak haya sak langwa sak akoi sak Marigi, Adulaba Kona Saki, Sak Marigi, Adulaba, Singu Layam Sing, Apamasita Koina Putokna, Uhanjagani, Lona Koina, Hariba, Asida Natan Tongan Tonganba, Stol Kayada Koi, KLM Bambugi, ITM Sing, Tongan Tongamba, Helum and Handicrafts, Aduki Potok Sing, Adulaba, Mayamama Koi, Panglakanda, Koi Mapamasida, Koi Uchagani, Maraman Iram, the Masida Libiriba, Koi Nuxizaraba, Koi Irecha Singa. Asingulaba Pangtok Seriba Festival ase Mayamna cooperation PBU Puning Togat PU Amadi Miam cooperation Adugi Matungina Hena Saukatpa Kolamda Mama Iram the Manipurama the Ilembam Kanglaipa Ama Wahenbada Hasigum Laba Sahi Lising Kayagi Puari Laiba Sak Marigi Adum Laba Kogi Tony Roll Laiba Lamdam Ase Amutong Malem Sinmatuna Sapong Basida Kanglai Mayonda Libiriba Isili now Lai Guru Halamal Isil now Kudimana I get in Matam Kaya Kaitokiduna Kumbi Kangjebungi Park Laba Adum Laba Mapam Masida Amutang Koi Kongdoi Hulakpiduna Lakpiduna Amutang Mayamna support to Vio Puning Togat PO Amadi Morelli support PBU Hadana Punopui Kongna Puniam Zuluena Nasidagi Hentak Festival Amadi Kanglai Inak Festival Houdokkhare Hadana Punopui Kongna